Liblingsfilm? Oh la la. Ech muss elo e bëssen iwwerleeën. Also elo op Netflix direkt Godless. Wéi e Schoulfach konnt der ni leiden? Schwammen. Beschreift Iech mat 3 Adjektiven. Humorvoll, engagéiert an jo spontan. Dee Moment an Ärem Liewe wou der am nervöste waart? Vläit elo. Wann der net a Lëtzebuerg wunne gift, wéi e Land gift der da wunnen? Neuseeland. Eng Saach ouni déi der net liewe kënnt? Iessen. Wann der just nach eng Saach am Liewen iesse kéint, wat wär dat? Oh la la. Ech giff op Raclette. Liblingscocktail? Wéi heescht deen scho méi? Net Mojito, deen aneren, Caipirinha. Fir wat hutt der am meeschten Angscht? Iwwerfall ze ginn. Liblingsauto? En VW Camper.